Егеттер, еддейрәк булайык, бүгін бізге олы бурыс йөкмәтелгән. Башкорттар программаһын алып бару. Хәерле көн. Хаумыгыз уралагай. Хаума Альвира хәләү. Афарин. Башкорттар борын-борындан ошылай куш куллап күрешкән. Рус этнографы Павел Назаровты мәсәлән башкорттарда хайран калдырганы һәм хукландырганы шул булган. Бер генә ябай башкортта бай алдында тезләнмәгән. Хаулы кораганда кулынан үпкәнен, ия булмаһа баш киемен халганын күргәнем булманы. Улар бер-берен тиң күрәти. Әйе, ата-бабаларыбыз гадел, горур һәм данлы халык булган. Хәерле сәгатьтә, милләттәштәр, эфирда башкорттар. Һеҙҙең өсөн үсергән ырыуы һылыуы Альвира Янбаева. Һәм табын башкорты Уралагай Нигъматуллин эшләй. Билдәле француз башкорты Джонатан Ишмөхәммәтов Францияла башкорт авылы төҙөгән. Канада башкорттары Торонто ҡалаһында һабантуй үткәргәйне. Афариндар һәм башҡа яңылыҡтар башҡорт донъяһы рубрикаһында. Татарстандың Ярсаллы ҡалаһында Башҡортостандың Милли музейы әҙерләгән Башҡорттар Волг буйы халыҡтары этносы һәм мәҙәниәте күргәҙмәһе асылды. Тарих һәм этнография бүлегенән торган күргәҙмә төбәктең һәм аҫаба халыҡтың иң мөһим тарихи ваҡиғалары, матди һәм рухи хазинаһын сағылдыра. Октябрьский ҡалаһынан Азалия Минева 64 килограммға тиклемге категорияла юниордар араһында бокс буйынса донъя беренселегендә алтын медаль яуланы. Уның тренеры Александр Савкин. Азалия 21-нсе буатта Европа беренселеге алтынын яулаган тәүге башҡорт ҡыҙы. Магнитогорск ҡалаһында башҡорт телен өйрәнә башлайҙар. Магнитогорск ҡалаһының 5-нсе урта дөйөм белем биреү мәктәбе базаһында башҡорт теле башҡорт иле проектына бәйле сара үтте. Был программа буйынса башҡорт теле һәм башҡорт халҡының мәҙәниәте менән тарихы буйынса дәрестәр аҙнаһына 3 сәғәт дауамында төрлө йәштәге балалар өсөн ойошторола. Альвира һылыу, ә һин башҡорт теленән халыҡара диктант яҙҙыңмы әле? Әлбиттә. Бындай сарана нисек ситтә ҡалаһың инде? Ул бит беҙҙең халыҡтың рухын, берҙәмлеген күрһәтә. Бер төркөм иптәштәрем менән ултырып яҙҙык әле. Бик мәслихәт. Йәштәрҙән бындай һүҙҙе ишетеүе айырылса ҡыуаныслы. Башҡортостан Юлдаш телеканалы студияһы бер нисә сәғәткә онлайн мәктәп кабинетына әүерелде. Яҙма эш сәғәт 11-дә башланды. Халыҡ-ара диктант 3 кимәлдә ойошторолдо. Телде башлап өйрәнеүселәр өсөн тексты бүреләр төркеме солисы Илшат Абдуллин, ә туған телебеҙҙә иркен аралашыусылар өсөн Эльвира Айытҡолова уҡыны. Мына мин дә башҡорт телен мәктәптә уҡымағаным. Мин уны үҙем өйрәндем. Китаптар уҡып, нисектер, үҙара ғаиләлә аралашып, әлбиттә, мин Башҡортостанда мәктәп бөтмәгәс, шуның өсөн башҡорт телен мәктәптә өйрәнмәнем. Әммә өйрәнергә мөмкинлек бар. Һәр береһенең һәм мин башланғыс рәүешенән алып киткәйнем һәм әле мына дауам иттерелек. Мин диктатор булдым бит инде. Шуның өсөн мин әйтеренем ел һайын ҡатнашығыҙ. Башҡорт телен һәйбәт белгәндәр өсөн бит Гөлнара Хәлфетдинованың текстын алдык. Ысынлап та текст ауыр ғына булды. Үҙегеҙ күрәһегеҙ, ләкин был ысынлап та башҡорт телен һәйбәт әҙәби телдә белгәндәр өсөн бит инде. Беренсе тексты беҙҙең Хөсәйеновтың тексты, ләкин ул еңелерәк булды, исем тип атала бит инде. Быныһы инде башҡорт телен өйрәнә башланыусылар өсөн. Унда башҡорттар ғына ятмай бит инде ул текстта, ҡалған милләттәрҙә ла. Шуңа күрә уныһы еңелерәк булды. Төньяҡ көнбайышта инде оҙаҡ итеп һайланыҡ. Унда инде был статьяның авторы юҡ. Халыҡ-ара кимәлдәге диктантты яҙырға мәктәп уҡыусылары ла, республика хөкүмәте ағзалары ла берҙәй ҡушылды. Иртәнге шәмбе өмәһенән һуң улар ҡәләм алып яҙма эшкә тотондо. Башҡорт дәүләт университеты, предприятиелар, милли музейҙағы майҙандарҙа ла телде камил белеүселәр йыйылды. Башҡорт теле тураһында уҡығыҙ, яҙығыҙ дип һөйләп ултырғанға ҡарағанда, бына ошондай ысын акциялар, ысын ниндәйҙер эштәр ул үҙебеҙҙең телебеҙҙең ҡиммәтлеген дә, уның кәрәклеген дә, уның көндәлек тормошта юҡҡа сыҡмаясағында күрһәтә торған иң кәрәкле һәм иң файҙалы практик йәки ғәмәле эш дип аңлатыр инем. Иң мөһиме телде үҫтереү һәм булдырыу, йәштәр араһында пропагандалау өсөн ул мөхит булдырыу.
Башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалектында һөйләшүселәр быел икенчегә диктант яда. Улар өчен тексты без башкортлар хәрәкәте агзаһы билдәле музыкант Альберт Исмаил укыны. Бу безнең диалектыбыз күптәннән инде кабул ителгән, фәнни нигезендә тикшерелгән, бөтен нәтиҗәләр ясалган, китаплар язылган. Диалектыбыз дәүләт тарафыннан танылды. Төньяк-көнбайыш диалектында язма эш Өфөнең күп профильле колледжында оештырылды. Кую буласын килсә, Хәзрәт чишмәсендәге беренче күздән су ич. Был кимәлдә язырга шулай ук республиканың 9 районы һәм Пермь крае кушылды. Авыр булмады. Чөнки мин шул телдә сөйләшеп искән, шул телдә язышып, әлеге вакытта бөтен мессенджерларда минем шул клавиатура бар. Башкорт теленән халыкара диктант язу акциясе Баймакта офлайн форматта 4нче лицейда үтте. Әдәби телде яхшы белүсе кимәлендә язучылар быелгы текстның ярайһы катмарлы булуына игътибар итте. Күптәр башкорт теле дәресләрендә үткән кагыйдәләрде, тыныш билдәләре куелышын һәм мәктәп елларын искә төшерде. Партартына утырып, диктант язу мәлендә күз алдынан мәктәп елдары баласак үтеп китте. Башкорт теленнән укыткан укытучылар искә килеп төште. Башкорт теленнән олимпиадаларда участвовать иттем. Һәм урыс классында укыһам да минем гаиләмдә бөтенләй башкорт телендә укыган өчен минем өчен бу диктант авыр булмады. Тәтешле районында акция мәктәптә үтте. Белем усагында бөтә балалар да башкорт телен өйрәнә. Мәктәптә удмурт милләтеннән булган 195 бала белем ала. Уларның бөтенләй башкорт телен дәүләт теле буларак укый. Төрле сәбәпләр аркаһында тура трансляция вакытында яза алмагандар һуңынан баш диктант ру сайтында һәм мобиль кушымталы хакланган трансляция видео язмаһы ярдәмендә үзенең белемен һынаяла. Здравствуйте, меня зовут Салават. Я башкир. Мой отец происходит из села Кульчумово, которому много веков, и все предки мои оттуда. Через непростую судьбу и через войну мой отец донес вот этот ручеек любви и мудрости башкирского народа. Он передал мне эту память, и я вновь ее восстановил, вернулся к ней. И для меня это очень важно. И мне сейчас доверено делать памятник генералу Шеймуратову. Это героизм, подвиг. Я горжусь, что я башкир. Эй, кызык та инде безнең ыру атамалар. Менә мәсәлән, балыксы, уран, йылан, кошсы. Кәсеп шәгыльләренә карап исемнәрен кушкандар микән? Атамалары гадәттә бик борындан килә. Кәсепкә генә карамай әлбиттә улар. Йылан кабиләһе мәсәлән, төрки, монгол сыгышлы кабилә, ягъни иң борынгы башкорт ыруы. Уларның варисләре лә бүгенге көндә бихисап. Башкорт дөньяһының матур бер йолаһына әверелгән ырыулар йыйыны дәвам итә. Был юлы үзләренең асаба ерләрендә төньяк-көнбайыш төбәктең иң зур кабиләләренең бере йыландар улы кор йыйды. Ыру атамаһы йылан этнонимы бүген бул галимдар арасында төрле фикерләр уята. Бер фаразлау буенча, ул борынгы башкортларның йыланды олылауына, хөрмәтләүенә кайтып кала. Әмма этнолог һәм тарихчы Раил Күзеев был фикерде инкар итә. Уның фикеренчә, йыландарның этник сыгышы Кыпсак берләшмәһе сектәрендә үтешкән булһа кирәк. Йылан аруы инде элекке борынгы төрки халыктан килеп дип фаразлыйлар. Менә безнең авылда да бар шундый атамалар, мәсәлән, Манашаз дигән авыл, ике тауны уратып алынган елгаваганы аңлата. Бу инде элекке борынгы Кыпчак теленнән алынган. Димәк инде безнең тарихта Кыпчак теле дә сакланып калган. Элеккедән кызыксынадыр инде, ата анамның билеки чактан сорап калдым, әйтәм, без башкортлармы, татарлармы дип. Ул безгә аңлатты. Безнең менә
Хөсейез елгасы буенда торабыз. Шул Хөсейез елгасы буена башкортлар килеп урнашкан. Без шуннан барлыкка килгән башкортлар дип әйтәләр. Менә мин шунысы хәзерге яшьләр үзләренең туган телендә белмәләр. Үзенең читкә сәбитләр. Мәгъсум булса Михаилга әйләнәләр, Галия булса Галяга әйләнәләр. Менә шунысы минем нык борчый. Eski Yılan ырыуы Асаба башкортлары башлыса игенчелек, урманчылык һәм балыкчылык менән шөгыльләнгән. Ошы төбәк халкы әле булса агастан сукып эшләнгән кәмә менән куллана. Төньяк көнбайыш башкортлары уны көймә дип атай. Исемдә безнең күрше бабайы эшләй торганы, әткәй токтадан эшләй торганы иде кимәне. Менә күрше бабайы алып кайта торганы жуан, озын тирәк, аркылы балта белән чукып кимәне ясаганнар. Ни өчен тирәктән ясаганнар? Чөнки тирәк агачы кипкәч ул җиңел була, суда тиз йөзә. Eski Yılan ырыуның данлы улларының береһе Башкортстанның халык шагыйре Назар Нәҗми. Ул Дүртөйле районының Миңештә авылында туып үскән. Назар Нәҗминең шәҗәрәсе инде Бәширдән башлана. Бәшир инде үзе коенлык ягыннан килгән дип фаразлыйлар. Инде Ямангол исемле кеше инде ул инде Миңештә авылына килеп төпләнә. Һәм аннар инде Назар Нәҗминең инде монда авылда аның инде нәселе башлана дибез. Йыландардың Асаба ердәре тарихи Башкортстандың көнбайыш өлешендә көньяктан төньякка карай киң биләмә булып хызылган. Йылан ырыуы варифтары бүген 5 бүләк, Дүртөйле, Ярмәкәй, Илеш, Калтасы, Туймазы, Шаран, Сакмагаш районнарында яшәй. Татарстандың Баулы районында ла йылан ырыуы вәкилләре бар. Менә шушы җыеннарда гына без башка ырылдашларга җиткерәлмәйбез. Кем икәннәре? Шуны ничектер мәктәптә тарих укыганда, башкорт теле укыганда, или интернет буенча нитергә кирәк, җиткерергә кирәк барсына да. Мин монда килердән анда минем яртыгын мин татарның дип кушып калды. Переписләрдә без һәр вакытта да үзебезне башкорт дип яздык. Татарча укыдык мәктәптә. Гади телебездә инде бармаем, кайтмаем, эшләмәем, ашамаем дип әйтеп сөйләшәбез бит инде. Менә бу безнең сөйләшү телебездә шушылай. Альвира Хеллоу, әһин беләһеңме? Кемдер һыйыр һавам дип түгел, сыйыр савам. Кыхтар, кыһыл баһау дип һөйләшә. Кызык, ишеткәнем юк инде. Кем ул итеп һөйләшә ул? Дин буе башкорттары. Һәр төбәктең һөйләше башкорт теленең байлыгы, хазинаһы. Бына ошо турыда булсак бүгенге әңгәмәбез. Линара Камил кызы Ишкилдина, филология фәннәре кандидаты. Рәсәй фәннәр академияһы Өфө федераль тикшеренүләр үзәге почет билдәһе орденлы тарих, тел һәм әдәбият институтының тел гыйлеме бүлеге өлкән гыйльми хезмәткәре. Тикшеренүләр өлкәһе тюркология, башкорт тел гыйлеме, тарихи һәм эксперименталь фонетика, лексика, лексикография, лингвокультурология, диалектология. Һаумыһыгыз, рәхим итегез безнең тирмәгә. Әйдәгез, түрдән үтегез. Линара Камил кызы башкорт теленең борынгылыгы, тарихы, үзенчәлеге хакында ни әйтерһегез? Башкорт теленең тарихы, борынгылыгы телнең бөтен өлкәндә лә күренә. Уның лексикаһында, ягъни һүзлек составында, грамматикаһында, синтаксисында, мин бигрәк тә фонетика өлкәһендә белгес буларак инде өндәр системаһында ла башкорт теленең борынгылыгы ла, үзенчәлеге лә күренә дип әйтергә була. Мәсәлән, башкорт теленең башка төрки телләрдән аермалы рәвештә 3 өн аерып тора. Th, th һәм х өннәренең булуы. Х өне якут телендә лә бар, әмма ләкин уларда
ул эвенки теленнән йогынты аркаһында барлыкка килгән дип әйтелә. Ягъни якуттың үҙенеке түгел дип. СЗ өндәренә килгәндә ул төркмән телендә лә бар. Әмма башҡорт теленең айырмалы рәүештә унда з өндәре юк. Уларда тик СЗ, һаҡау СЗ гына әйтелә. Беҙҙең башҡорт телендә бит инде СЗ өндәре лә бар һәм СЗ Һ өне лә бар. Бына шул уның үҙенсәлеге. Боронғолоғына килгәндә фонетик өлкәһендә шулай уҡ күп кенә өлгөләр килтерергә була бит инде. Һөйләштәрҙә ул бигерәк тә күренә. Мәҫәлән, СЗ өне ХС өнөнә ҡарағанда боронғораҡ тип ҡарала. Беҙҙең төньяҡ-көнбайыш диалектында бит инде ул һаҡланған. Шулай уҡ Ж өнөнөң менә һөйләштәрҙә төньяҡ-көнбайышта ла, төньяҡ-көнсығышта ҡулланған Ж өне лә ул Й өнөнә ҡарағанда боронғораҡ тип әйтелә. Шулай уҡ һүҙ уртаһында килгән санор һәм һаңғырау тартынҡы йәки ымты, ылты, мәҫәлән, ҡулымта, анта, мынта тип урта һөйләштә һөйләйҙәр икән, ҡариҙел һөйләшендә әйтәләр икән, был шулай уҡ боронғо фонетик күренеш тип ҡарала. Ленара Камил ҡыҙы, менә һуңғы йылдарҙа башҡорт диалекттарына иғтибар бик ныҡ артты. Хатта мин үҙем дә башҡорт диалекттарын өйрәнә башланым, айыра башланым. Ҡайһы бер диалекттарҙа, төньяҡ-көнбайыш диалектында, мәҫәлән, Һ өне юҡ икән. Ысынлап та, беҙҙең төньяҡ-көнбайыш диалектында башҡорт теленең специфика булған Th һәм Һ өне юҡ. Унда Th өне бар, әлбиттә, ә менә Th-ға, Һ-ға күсмәгән. Уны Сәрия Фазыл ҡыҙы былай тип яҙып үтә бит инде. Ул күсеш булырға торған, ти, бына шул төньяҡ-көнбайыш диалектында. Th-ға күсеше була яҙған тип яҙа, әммә ләкин булып өлгөрмәй. Сөнки унда төньяҡ-көнбайыш территориялар Башҡортостандың этник, социаль, политик күренеш анда ҡатмарлыраҡ була көньяҡ һәм көнсығыш диалектына ҡарағанда. Сөнки унда 7-нче быуаттан башлап бит инде Ҡазан ханлығынан күп кенә төрки халыҡтары, ягъни татарҙар һәм шул сыуаштар, улар менән бер рәттән фин-уғыр халыҡтары ла күпләп ултыра башлай төньяҡ-көнбайыш диалект территорияһында. Һәм әлбиттә уларҙың йоғонтоһо арҡаһында менә ошо Th-ға күсеш булып өлгөрмәй. Һәм 20-нче быуатта бит инде анда татар теле уҡытыла башлай. Һәм был билдәле сәбәптәр арҡаһында күсеп өлгөрмәй Th өнөнә. Мына шул сиктәш район мына булып тора, Дим һөйләшендә тик Th гына һөйләшәләр. Анда Һ-ға шулай күсеп өлгөрмәгән бит инде. Ул ниндәйҙер мына сиктәш диалект булып тора. Көньяҡта Th һәм Һ өне лә бар. Һәм көнсығышҡа табан, иң көнсығышта бит Һ өне күпләп арта башлай. Иң күп, мәҫәлән, халыҡ һөйләшендә бөтөнләй Һ көнө артыҡ ҡулланыла, күп ҡулланыла, актив ҡулланыла. Ҙ үрнәле, мәҫәлән, онда ҡыҙыл быҙау тип әйтмәйҙәр, ҡыһыл быһау тип әйтергә мөмкин. Ауһаҡ тип әйтәләр. Мына шулай. Тимәк, төньяҡ-көнбайыш диалектында беҙ әйтәбеҙ СЗ өне, ягъни боронғо төрки теленә хас булған өндәр һаҡланған тип әйтәбеҙ. Тимәк, төньяҡ-көнбайыш диалектын боронғо башҡорт теле тип әйтергә мөмкин. Әйе, ул боронғо төрки теленә ныҡ тартым бит инде. Анда бик күп боронғо, мына шул фонетик яҡтан да, морфолог яҡтан да боронғо элементтар күпләп һаҡланған. Сөнки СЗ өне ул боронғораҡ тип ҡарала беҙҙең башҡорт телендәге Th һәм Һ өнөнә ҡарағанда, Ҙ өнөнә ҡарағанда. Ленара Камил ҡыҙы, бына ошо өндәрҙең килеп сығышын нисегерәк итеп аңлаталар? Иң беренселәрҙән булып Николай Константинович Дмитриев әйтеп үтә инде, был өндәр Иран телдәренән ҡалған тип. Сөнки башҡорт теленең составында Иран халыҡтары ла мына шул скиф сарматтар Көньяҡ Уралда йәшәгән бит инде, һәм улар беҙгә телгә йоғонто яһаған тип әйтәләр. Таһир Ғәләмович Байышев бит инде монгол телдәренән ҡалған күренеш дип әйтә. Джәлил Гиниятович Кейекбаев ул башҡорт теленең дөйөм эсперантлашыуға булған дөйөм тенденцияһынан барлыҡҡа килә. Ягъни ҡатмарлы өндәрҙең эсперантлашыуы нимә ул? Ҡатмарлы өндәрҙең ябайға күсеүе, шартлаулы өндәр, мәҫәлән, Б-ның В-ға күсеүе, Ҡ-ның Ғ-ға күсеүе. Менә шундай күренеш, ягъни С-ның Һ-ға күсеүе, З-ның яки Д-ның Ҙ-ға күсеүен ул эсперантлашыу тенденцияһы дип әйтә. Бик күп кенә теориялар бар. Ә минеңсә, мин Талмас Магасумович Гарипов әйткән һәм Анна Владимировна Дебо әйткән гипотезаға ҡушылам, ул фин-уғырҙарҙан ҡалған күренештер тип. Сөнки беҙҙең Уралда бит инде әле башҡорттар килмәҫ борон, бында Урал халыҡтары йәшәгән. Һәм менә уларҙың телендә, уғырҙарының телендә, ул ягъни ханты һәм манси телендә бит инде, менә С-ның Th-ға күсеше булған. Шулай уҡ. Шул беҙгә йоғонто яһағандыр дигән теорияға мин ҡушылам, сөнки беҙҙең мына башҡорт антропологтарҙың хатта тикшеренеүҙәре буйынса фин-уғырҙарының ҡаны беҙҙә 60% тәшкил итә башҡорт ҡанында. Шуға мин ошо теорияны уҡып күрәм инде. Ленара Камил ҡыҙы, бына һеҙ һуңғы ваҡытта үҙегеҙ тел ғилеме өлкәһендә ниндәй тикшеренеүҙәр алып бараһығыҙ?
Мин ошо әлеге әйтеп үткән фонетик өлкөнән тыш бит инде. Хәзерге вакытта минең үҙемнең проектым бар. Грант темаһы ул башҡорт теленең гендер лексикаһы дигән тема өлкәһендә эшләйем. Ә менә гендер лексикаһы ул нимәне аңлата ул? Гендер һүҙе башҡорт телендә енес дигән дип тәржемә ителә. Ягъни телдә, безнең башҡорт телендә енес ҡатын-ҡыҙ заты һәм ир-егет заты нисек безнең телдә бирелә һәм кәүҙәләндерелә. Мәҫәлән, безнең телдә Һинд-Европа телдәрендә күк грамматик енестең грамматик категорияһы юҡ. Менә рус телендә, русса әйткәндә грамматическая категория рода бар. Ә башҡорт телендә, ягъни төрки телдәрендә ул категория юҡ. Бездә тик енес категорияның лексикала гына сағылыш таба, ягъни һүҙҙәр ярҙамында гына беҙ әйтә алабыҙ. Әсәй, атай, ҡыҙ, егет дип бына беҙ билдәләй алабыҙ. Менә ошо өлкәлә мин һуңғы ваҡытта тикшереүҙәр алып барам. Ғөмүмән телде өйрәнеүҙә хөкүмәт гранттары ярҙам итәме ул? Әлеге ваҡытта шуныһы ҡыуаныслы. Ради Хабиров бит инде 18-нче йылда мына йәштәр өсөн гранттың суммаһын бик ныҡ арттырҙы, миллионға еткерҙе. Мин алған ваҡытта ул әле суммаһы бәләкәй генә ине, 90 мең генә ине, ә хәҙер ул миллион. Был бик ҙур ярҙам йәштәр өсөн һәм уларға стимул бит инде мына ошо ҡатнашыу фәнгә килеү, фән өлкәһендә эшләү өсөн ҙур стимул. Һәм улар мына гранттарҙың күберәк булһын ине һәм телгә иғтибар күберәк булһын ине. Сөнки йылына бөтөн филологияға бер генә грант оторға мөмкин инде. Бер генә кеше отала гуманитар өлкәһендә. Бер яки ике генә кеше отала. Шул күберәк булһа, бигерәк тә һәйбәт булыр дип уйлайым. Әйҙәгеҙ, беҙҙең флешмобта ҡатнашығыҙ. Әйҙәгеҙ. Мин Әбиәлил ҡыҙы, Рыуым Тамян, һөйләшем ҡыҙыл һөйләше. Минең ата-бабаларым боронғолардан уҡымышлы кеше булғандар, иманлы кеше, уҡымышлы, иманлы кеше булғандар. Һәм хатта минең затымда әүлиә Ғайса менән олатайым әүлиә булған. Шул мин үҙем тел ғилеме белгесемен әлеге көндә. Рәхмәт ҙур итеп. Ә хәҙер әйҙәгеҙ селфи эшләйек. Йылмаябыҙ. Рәхмәт, студия. Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Башҡорт ауылдары тарихы һәменән сыҡҡан арҙаҡлы шәхестәр тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ. Дүртөйлө районда урынлашҡан данлы башҡорт ауылдарының береһе ул Миңештә ауылы. Ауылға 18-19 быуаттар араһында эске йылан ырыу башҡорттары үҙ ерҙәрендә нигеҙ һалған. 1865 йылда Миңештелә 44 йортта 315 кеше йәшәгән. Башҡорттар малсылыҡ, игенселек, умартасылыҡ менән шөғөлләнгәндәр. 1906 йылда ауылда 2 мәсет, 2 бакалия кибете теркәлгән булған. Ауыл халҡы сана табандары һәм ат дуғалары яһау менән кәсеп иткән. Миңештә ауылы Башҡортостандың халыҡ шағиры Назар Нәжмиҙең тыуған төйәге. Бында уның йорт музейы эшләп килә. Яҡташтары уның менән хаҡлы ғорурлана. Назар Нәжми башҡорт әҙәбиәтендә тәрән эҙ ҡалдырған әҙиптәрҙең береһе. Уның шиғырҙарына яҙылған йырҙар һәр быуындың йөрәгенә үтеп инә. Миңеште башҡорттары үҙҙәренең боронғо тарихы менән ихлас ҡыҙыҡһына. Дүртөйлө ҡалаһында уҙған йылан ырыу башҡорттары йыйынында ла Миңештә ауылынан вәкилдәр ҡатнашты. Улар йыйынға Назар Нәжмиҙең шәжәрәһен алып килде. Миңештеләр апрель айында үткән башҡорт теленән халыҡ-ара диктантта ла әүҙем ҡатнаштылар. Ауыл мәктәбе директоры Дамир Сабиров: «Мин йылан ырыу башҡорты һәм тамырҙарымды бер ҡасында онотманым», ти. Миңештә ауылы башҡорттары Бөйөк Ватан һуғышы осоронда легендар 112-нсе башҡорт кавалерия дивизия сафында була. Мәҫәлән, Ғүмәр Суфияров Таһир Күсимов полкында хеҙмәт итә. Ғайфи Ималов Ғариф Маҡаевтың 294-нсе полкында ҡанлы һуғыштарҙа ҡатнаша. Башҡорт әҙәбиәтенә Назар Нәжмиҙе биргән эске йылан ырыу башҡорттары төйәге Миңештә ауылы артабанда халҡыбыҙҙың рухиәтен байытырҙай шәхестәр бирер төбәк булыр тип ышанғы килә. Уф, ниңә интернетта комментарийҙың ыңғайына ҡарағанда киреһе күберәк икән? Аҡыллы ҡуйҙым тиәр,
Иҫәр еңдем тейәр. Ихтибарға алма. Һәр бер хәбәрҙе тәнҡит утында тоторға әҙер генә торалар. Хайран ҡалырһың. Ақыллы үҙен ғайыплар, иҫәр иптәшен ғайыплар тирене был осраҡта беҙҙең ата-алатайҙар. Әйе шул, мына аҡылға аҡыл бирһәң, күпте белер. Аҡылһыҙға аҡыл бирһәң, ҡысҡырып көлөр. Афарин, Һылыу. Тап шулай. Һау булығыҙ, осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ.